Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meurumpok lom dalam Teungku Anwar Sanusi Channel. Jadi, syedara meutuwah, peue nyang akan tabahas nibak uroe nyoe adalah teuntang Teungku Zulkarnain Hamzah atau Teungku Ni, Ketua Muallimin Wilayah Pasè, dipanggil oleh Polda Aceh. Jadi, syedara meutuwah, dalam hai nyoe, dalam hai ulang tahun HUT GAM baroesa bak 4 Desember, ka lheueh lôn peugét padum boh video teuntang himbauan keu mandum aneuëk syuhada dan himbauan keu mandum rakan-rakan nyang na bansigom Aceh di 23 kabupaten dan kota teuntang bék neukibarkan bendera bintang buleuen. Karena bendera nyan mantong meulanggar deungon Undang-Undang Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi, syedara meutuwah, ka padum boh video lôn peugét bahwa teuntang bék tapeuék takibarkan bendera bintang buleuen karena meulanggar deungon atoran negara. Nyan ka lheueh pernah lôn peugét, ka lheueh pernah lôn naseuhat dalam padum-padum boh video, syedara meutuwah. Dan uroe nyoe baroe, mulai baroe dan uroe nyoe ka tadeungoe beurita bak koran, bak media Serambi Indonesia atau bak media-media online nyang na di wilayah Aceh teuntang peumanggilan Teungku Ni, yaitu Ketua Muallimin Wilayah Pasè atau Tuha Peuet Partai Aceh. Gobnyan teumasok dalam Tuha Peuet Partai Aceh lé Polda Aceh. Kabid Humas Polda Aceh, Kombes Polisi Winardi, SH, SIK, MSi ka lheueh geupeugah bak media uroe nyoe, yaitu media Indonesia dan padum boh media online laén nyang ka lheueh tabaca, syedara meutuwah, terkait dengan melanggar Undang-Undang Negara Kesatuan Republik Indonesia atau yang disangkakan dengan tuduhan makar. Maka, syedara meutuwah, lôn sebagai sidroe warga negara Indonesia, sebagai salah sidroe pemuda Aceh, sebagai salah sidroe penduduk Aceh nyang lahé di Aceh, nyang tameutanoh ié ngon tanoh Aceh, lôn neuk komen bacut, syedara meutuwah, teuntée deungon kata-kata makar, syedara meutuwah. Bahkan tateupeue lé geutanyoe bahwa mantan GAM ka seb treb ka jitinggai deungon kata-kata makar, yaitu 16 thon ka taberdamai, syedara meutuwah, deungon Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi, dalam hai nyoe, lôn selalu berhusnuzon, selalu berprasangka baik kepada Polda Aceh, bahwa kepada Polda Aceh, yaitu Irjen Polisi Doktorandus Ahmad Haidar, SH, MM, bahwa na cara dan na ceulah untuk menselesaikan masalah Teungku Ni nyoe. Dan lôn yakin bahwa Teungku Ni nyoe hana etikat atau hana niat untuk makar kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sementara konsekuen dari 2005, syedara meutuwah, GAM ka berdamai dengan Indonesia dan konsekuensi yang paling rayeuk adalah GAM melucuti semua persenjataan di sayap militernya, yaitu senjata takoh, takoh dipotong-potong senjata GAM oleh badan internasional yang difasilitasi oleh Finlandia, syedara meutuwah. Jadi, lôn sangat yakin bahwa Teungku Zulkarnaini atau Muallimin Wilayah Pasè adalah hana niat atau hana niat untuk geupeugét makar kepada negara nyoe. Jadi, lôn pih sangat yakin cit kepada Kapolda Aceh bahwa na jalan untuk penyelesaian untuk masalah nyoe, yaitu dengan penyelidikan ilée, teuntée dengan jalan penyelidikan, peue keuh ada niat atau hana niat. Dan tameulakée cit sebagai rakyat Aceh, geutanyoe tameulakée cit Aceh nyoe beusabe damai. Beusabe damai dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia dan bék na lé rôh darah dan bék na lé mantan-mantan anggota GAM nyang jitahan, syedara meutuwah. Jadi, syedara meutuwah, sigoe treuk lôn peusan cit keu droeneuh mandum, beuneuteupeue bahwa Kemendagri ka dijawab somasi daripada Yayasan Advokasi Rakyat Aceh, yaitu YARA, bahwa bendera nyan adalah mantong bermasalah secara hukum. Jadi, kepada adoe-adoe lôn, kepada adoe-adoe lôn nyang mantong muda, nyang mantong darah seuuem, bahwa bendera nyan adalah mantong bermasalah secara hukum, jadi bék sagai droeneuh neupeuék-peuék bendera nyan, karena nanti akan terjadi sesuatu, akan terjadi hal-hal yang hana tainginkan dalam masyarakat Aceh. Hal-hal yang hana gét dalam masyarakat Aceh akan terbentur dengan pihak-pihak keamanan. Karena di satu sisi awaknyan jalankan tugas sebagai tugas negara, dan geutanyoe pih sebagai warga negara yang baik harus tataati peraturan yang berlaku di Negara Kesatuan Republik Indonesia nyoe, syedara meutuwah. Jadi, Semoga na jalan penyelesaian nyang jroh tentang masalah Teungku Ni, yaitu Ketua Mualimin Wilayah Pasè, syedara meutuwah. Jadi, 'oh noe mantong peusan lôn tuan nibak uroe nyoe, supaya geutanyoe mandum nyang na di Aceh nyoe, masyarakat Aceh nyoe beuaman, damai, sentosa, dan selalu tajaga damé nyoe sampai kapan-kapan mantong, dan geutanyoe selalu taudeb di bawah naungan Negara Kesatuan Republik Indonesia nyoe dengan aman dan tertib dan bék na aturan-aturan nyang teulanggar. Dan tameudoa cit supaya masalah Teungku Ni nyoe cupat selesai dan selesai dengan jroh, dan mandum-mandum geutanyoe beuta positive thinking, yaitu berpikir baik kepada Polda Aceh dan kepada semua aparat penegak hukum di wilayah Aceh dan di Negara Kesatuan Republik Indonesia nyoe. Sekian lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.